нырысьсэ кутӥмы сыӵе амал, кудӥз нимаське объёмный лак шуыса. Тани чапак тани та, вот тани кыӵе чиля, ой, вишты, и тани киыныд кутылэ ай тани. Книгалэсь вылзэ лэсьтон понна гинэ 600 туспуктэмъёс кулэ вал, нош книга пушкын пӧртэм авторъёсын но пӧртэм вакытъёсы лэсьтэм сюрслэсь трос вылӥ ӟечлыко фотографиос. Туала технологиосты кутыса, вашкала туспуктэмъёс но выльысь улӟизы шуыны луоз. Соос кибашлыослэн 19-тӥ даурысен кутскыса туннэ нуналозь лэсьтэм ужъёссы. Мон малпасько, та книга вань конкурсъёсын, кытчы ми пыриськом, туэ дунъеттэк уз берты, малы ке шуоно та, тани книгая тӥ адӟиды ини дыр, татын зэмзэ но вань тулысэз но, сизьылэз но, гужемез но, толэз но. Кибашлыослэн узырлыкенызы тодматӥсь книгаез куиньлы люкыны луэ. Нырысетӥяз юртъер котырлэн чеберлыкез возьматэмын, отын коркапуш тӥрлыкъёс люкамын, нош кыкетӥез данъяськымон удмурт дӥськутлы сӥземын. Удмуртъёслэн ведь 10-лэсь уно костюмной комплексъёссы. Сыӵе пичи гинэ калыклэн сыӵе пӧртэмесь костюмъёссы, дӥсьёссы, ну, со асьмелэн узырлыкмы. Киужен вырон удыслэн туннэ нуналэныз тодматэ книгалэн куинетӥ люкетэз. Татын тодматскыны луэ «Признание» премия басьтэм кибашлыосын но соослэн ужъёсынызы. Татын туж адӟиське, асьмеос вашкалазэ но утьыны туртӥськом и азьланьтӥськом, но со сямъёсмылэсь, йылолъёсмылэсь ум палэнскиське, сое азьланьтӥськом вашкалазэ. Книга поттоннилэсь выль ужзэ издательстволэн эшъёсыз дунъязы ни, яркыт буёло, ӟечлыко, тунсыко луэмзэ пусйизы. Книгаез поттыны но лэсьтыны юрттӥськисьёсыныз, модельёсын но туспуктылӥсьёсын издательство нимысьтыз презентация ортчытоз на. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».